Mm, how do I do it? I want to be able to do something. How do I... Kia ora. Kia ora te whanau. How do I... Mum What's had a this? little tutu with my hair. And now I have a fringe. Bangs. Kia ora, Aaron. Kia ora, Aaron Davis. Kia ora, Aaron. Oh, okay. How do I... I, we can go, yeah. Aisha has a fringe now. Kia ora, Karma. Mai atu kia Karma. Kia ora, Karma. Aisha has a fringe How now. do I... Sh- on, Mum did it last. Wait, that's mine. hang on a minute. Stop. Can you keep your... I should bring it back. Man, I'm... come I Mihi atu kia rātou. Kia ora. What's Kia this? ora. Kia ora. Oh, no. I got bangs. Who's that? I can't read. Yeah, and mihi atu say thank you to everybody. Thank, you, everybody. everybody. Who's that? Oh, yeah. that? Aroha mai. Who's that? I can't read. Ko Aaron. I know. I know. Right, stop being a tutu now. I'm pressing all the high five or something. Clap. Oh, how do I do... Hi. Why? Aaron! Oops. I know. Oh, Right, stop being a tutu now. I'm pressing all the high five or something. Clap. I don't... Oh, there we go. Aroha mai. What tutus? Yeah, mihi atu. So, kia ora, everybody. Kia ora, everybody. Everybody. Bangs. Well, Carly tēnei. Mum did them tonight. Our big sister. I say thank you, everybody, for liking and sharing all your videos and stuff. Yeah, she just said. You say it. You say it. Kia Nā ora, kōrero tēnei. Oh, Nanny. kia ora, Nanny. Kia ora, Nanny Debbie. He waiata? I look so fresh. How to waiata? Just testing out this light stand too, ring light stand from Kmart. Good. It's a I look good. How to waiata? Yeah, how te waiata? Well, kei a kōrua. Nā kōrua tēnei. How te waiata i te Me waiata? tīmata mai. Oh, yeah, kei a kōrua. Me tīmata me te intro. Kia ora te iwi. Kia ora te iwi. Ko kairaha. Ko Shahan. Ara ko Kaisha. Iauahi. Kei a kōrua he waiata, ka whakaaro. Any requests, Aaron? Any waiata we can do because we pick a song. Yeah, one Nanny? you pick a song. Oh, she looks so cute. Karma. Do you just like Oh, her? kia ora. This one was born in Perth. This one was born in the Gold Coast. We used to live in Perth for 9 years, called Who's Chris that? and Kaz. Tērā, kia ora from Perth. Chris and Kaz. Ngā mihi. Hea te waiata? Kawe pōrangi, kawe hautatu. Come on. Ko whiri te tai waiata. Haere mai ki ahau. Yeah. Haere mai ki ahau. Ooh, ki mai aroha mai. I ware ware au. Ko Uncle Pucks tērā. Kia ora, Uncle Pucks. Should we bring him on camera? Ko haere mai I got i bangs, ngā Uncle herenga. Pucks. Mama, should we bring him on camera? I got bangs. Haere mai ki ahau, i mania poto e. Haere mai ki ngā herenga, ki te moenga pukeroa. Ko taku raurau e tia haere, maringi kai whenua. Ko taku raurau e tia haere, maringi kai moana. Haere mai ki ahau, ki mania poto e. Te torohanga. Te torohanga. Tongariro, Te Nehenehenui e. Haere mai ki ahau, ki Maniapoto e. Haere mai ki ahau, ki Maniapoto e. He. Aisha has bangs. Bangs, not banks. Aisha has a fringe. Mum Mum did it. Mum did it E te tonight te atu waiata. before light. Oh, stop flattening it, I like Aisha. Oi, keep it out of your eyes. Nah. He waiata anō. Uncle Parks, hea te waiata, Uncle Parks. Pick a Kia ora, song. Auntie Fern. Mum, can we bring the mum? Hey, kia ora, Auntie. Kia ora, auntie. Kia ora, Auntie. I don't know her. Yes. Ko Atari. No, ko Kaiti. Ko Auntie Fern. Oh, wait. Hea te waiata? Muri he kukai. Muri he kukai, muri he kutaka, raki ura kai, raki ura te manu titi, te take manu kai e. Mai te reo titi, whiti a te ara kewa e. Te poho wai tai, te poho wai tai, pau tamataki he parere whakaupoko e. Harama mai kai, ukata mai te miuka, te whare puhai taha e. Whakatau waka waka e, te manu titi, te take manu kai e. Ka mahi. Ka mahi titi, tangata raki ura e. Tēnā nā me te rama, tēnā nā me te rama, here a ka hui mai, huti huti huru huru e. Tutu ai ona henu ko te hua hua manu purua te hoha e. Hei te tohu raumati e, te manu titi, Kai tahu. kai tahu rakatira e. Ka mahi titi, whiti moi ka huraki e. Titia, titia e kokoia e ara e. Te manu titi. Te manu Titi. Ka pai, waihotia tō waewae he ki. Tereni. Ah, Tereni. kia ora, mihi atu. Tereni. Oh, kia ora Whaea Lisa, kia ora Lauren. Kia ora whaea Lisa. Lisa. Where's Lauren? Ai, ko Lauren. Oh, aroha Kei mai. kora. Hi, Lauren. Kei kora Tereni. Ai, ko Terene, ko Amelia. Kia ora. Amelia. Aisha. Mihi atu, kia ora. Kia ora. Things Kia ora. not right. Oh, ko Uncle Hemi. Kia ora, Uncle Hemi. Kia hainga bangs. Bangs. Kāti, kāti, Ash. Ah, Kyra. Ei. He waiata anō? I need a brush. Oh, okay. So, ko tēnei te waiata o te, O te puku o te ika. te puku o te ika. Ko Tētahi o tēnei ngā te wa- fangs, eh? ko tēnei te waiata o te puku o te ika. Kua horo te papa tūnonopu, kua horo te papa tōhea. Te whakatōhea. Te Aroha mai. whakatōhea. Kua horo. Te patu manawa ka horo. Aue, he ai pera ai. He ai pera ai. He ai pera ai. He ai Arawa Manawa ora e Manawa ora e. E rere, e rere, e rere. Oh, which e rere? Which one? Uncle Hemi said tell mum to cut her own hair. Oh no, I'll go hairdressers. Got bangs. Um, e rere, which e rere? E rere. Which one? Yeah, oh, you can do that. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga, ki runga. E rere taku poi, e rere taku poi ki raro. E rere runga, e rere raro, e rere roto, e rere waho. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga, ki raro. Anō. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga. E rere taku poi, e rere taku poi ki raro. E rere runga, e rere raro, e rere roto, e rere waho. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga. E rere. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga, ki raro, ki roto, ki waho. Oh, hutia te rito. Hutia te rito. Nah, I think it's the other one. But you could do that. Hutia te rito o te harakeke. Hei ha te kōmako e ko ki mai ki ahau. He aha? He aha te mea nui, te mea nui o tēnei ao. Māku e kī atu kia koe he tangata, he tangata. He aha? He aha te mea nui, te mea nui o tēnei ao. Māku e kī atu kia koe he tangata, he tangata. Cowboy. Or you could do the other one too. What one? Kāre au te mōhio. Ah. Hutia te rito o te harakeke. Kei hea te kōmako e ko Ki mai ki ahau, he aha te mea Nui o te ao māku e kī atu He tangata, he tangata, he tangata, ooh. Oh, kei te poi, Amelia says thank you. Tamarapa. Ngā mihi rahera. Tamarapa. Said. I don't know how to read. Kei te poi. I don't know how to Rahira. Sadly agree. Rahira. Says Rahira. Ai, rahera. Tērā koe. Hoi, tangohia o ringa ringa. Right. Tangohia o ringa ringa. Oh, we. Kei runga koe i te live, bro. Ka kite rātou. Kia ora, Sav. Kia ora, Nanny. Ai? Kei runga rā. Oh, yeah. Ko Dignity. Kia ora. Kia ora, Dignity. Kia ora, He tētahi atu waiata, he, Ai, tēnei ki he waiata anō? Hutia te rito o te harakeke. Kao. He waiata anō. Oh, anei Tiaho. He aha tēnei? Oh, ko te motoka. Te aho mai rā, te whetū. o te ata Ko pui te a Pare arau i te pō Ka tū te ao marama He aha rā Tū mai rā koe hei tohu i ahau Tū mai rā koe hei tohu i ahau E kore te aroha e kaupare rua Hoki mai rā ki ahau e te tau Hoki mai rā ki ahau e te tau Tia homai rā te whetū o te ata Ko pui te a pare arau i te pō Ka tū te ao marama he aha rā Tū mai rā koe hei tohu i ahau Tū mai rā koe hei tohu i ahau He aha tana ingoa? Ko Lei. Ko tērā te mea i tiki ahau ki roto i taku upoko i te wā i te waiata au. Āe, ka pai. Kei te ako tonu koe. Ah, ah, ah. He waiata kotahi anō? Auē. Lei He aha tētahi atu waiata? Pio. Lei pio. Oh, hey. Gonna have a go at that? Okay, he waiata Pākehā, engari he waiata Whakatau. He waiata whakatau. He waiata whakatau, he waiata whakapiki. Wairua. Yeah. He wa, engari he wairua whakapiki wa, engari he waiata whakapiki wairua. Who's on it? I am light, I am light. You should dedicate this to Auntie Darcy. I am light, I am light. This is what Auntie Darcy. Now. I am light, I am light. Kia tūpato. I am light, I am light. I'm not the mistake. I am not the things my family did. I am not the voices in my head. I am not the pieces of the brokenness inside. I am light. I am light, I am light. I am light, I am light. Ano? I am light, I am light. Ano? Kia tūpato. I am light, I am light. Takiwa. I'm not the mistakes that I have made, or any of the things that caused me pain. I am not the voices of the dream I left behind. I am light. Do you want to have another go at that? Yeah, do you want to have a go at that again? Okay. I am light, I am light. One more. One more go. I am light, I am light. I know. I'm not the mistakes that I have made, or any of the things that caused me pain. I am not the pieces of the dream I left behind. I am light. I am light. I am light. I am light. I am light, I am light. Who wants wants this one? You. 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 I don't know it. Oh. I am not the colour. I'm not the I am not the color of my eyes. I am not the skin on the outside. I am not my age. I am not my race. My soul inside is all light. Is all Light. I am light. I am light. I am light. You do divinity. Boy, that's hard. I am light, I am light. Turn. That's really low. I am, I am No, no, it's low. divinity divine. I am I didn't see that. Oh, tutu. It's sharp, eh? And Auntie Mere. Sharp. Hi, Sharpay. Hi, Auntie Millie. I got bangs. I am God on the inside. I am a god. I am a, I am a god. a piece of it all. A piece of it I am lying. Sorry, Darcy. We'll sort it out. It's hard to do that bit. Yeah, that's. Kia ora, Auntie. And divinity to How's it saying it's a waiata? Oh, kia ora, Champagne. Me. Dreams. I like this. Hey, te toia te, te purei, te rakirangi, te rakuraku. Hey? Surrender. I surrender. Nah. Hi, Shabby. Wait, I can do it without the guitar. Do you like my bangs? A million dreams. No, no, no. Does Auntie like your hair? Close my Auntie Mere. And I can see Do you like my bangs? a world that's waiting up for me. But I call my own. I just Through Hea te tai atu waiata? through the door. He waiata rere kē. Why- I close, No, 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 no. Oh, yeah, go on then. Go. Both of you. I I close my eyes and I can see a world that's waiting up for me. Jump up, Wash. That I call my home. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say, Yep. they can say, they can say it all sounds crazy. They can say, they can say I lost my mind. I don't care, I don't care if they call us crazy. We can live in a world that we design. Go. Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. Is it? There's a Okay. house we can build. This is what they sing in the back seat of the Every car. room inside is filled with things from far away. All the things I can pull, each one there to make you smile on a rainy day. Go. They can say, they can say it all sounds crazy. They can say, they can say I lost my mind. I don't care, I don't care if they call us crazy. We can live in a world that we design. Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. Whoa. You may be right, you may be wrong. Just make sure you bring me along to the world you see. To the world I close my eyes to see. I close my eyes to see. Cause every Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. Ka pai. Hey. That's the first time we've done. Hey. Hey. Do you know Puriane? I don't think so. I don't really. I don't remember. E te hau. Horoia. E te ua. Whiti, whiti ia. E te rā. E te rā. Makere Oi, can you put your YY down, please? That's really hoo-ha. Oh my goodness. Kei ranga koe te kāmere. Who is that? Ano. I should take a committee. Mākere. Makere ana mahere. Puri ana e te hau. Horoia, horoia e te ua. Whiti, whiti ia e te rā, e te rā. Mahia. Mahea. Poraruraru, poraruraru. Mākere. Makere ana mahere. Who's that? E rere. E rere. Wairua e rere. Ki ngā ao o te rangi. Whiti, whiti ia e te rā, e te rā. Ko hei a tura. Mahia. Mahia ke ngā. Raru, raru, raru. Tura. Te mere sina ai. Mahere ana ngahere. Mākere. Makere ana ngahere. Can you read that? What? What Auntie said. She said, you're a crack up. Oh, Neha. Hea te waiata, Neha. I got bangs. I got bangs. I got bangs. Hey, stop pushing me. Whoa, it must be bedtime. Hey? Got bangs. Who made this again? Nā whai Lisa. Hea te tai atu wāta hei whakakapu i tēnei. Hey? Ai-o. I want the Ko tērā? Rebecca. Ko tērā e. Taihoa, taihoa, taihoa. Ko wai tēnei? Ah, kei te pai. Ai-o. Ana te rangi. Ai-o, ana te whenua. Alright, tīmata anō. Ka maumahara? Ai. Ready? Ai-o. Oh, look, Karen loves your bangs, so thank you, Karen. Who's that? Crack up. She's proud of them. Ai-o. kia au, kia au te moe e. He kura Moana. Hey? Moana. Ah, ko Auntie Moana ki a koe, bro. Neha. Uncle Neha. Ka, ka mōhio kōrua ki Awiti mai ko te rā, ka ao, ka ao matea. Ki ngā kupu katoa? Oh, well, we don't do half songs, bro. Well, I might know some of it. Most of it. Kaira and Dora. Ko Dora koe. Aja. Ko Dora koe? Ai. Ai, ko Dora te pukunui. Oh, jeez, man, you keep making that thing. Right, one, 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 one. Well, okay, so that's ko tērā he waiata hei um, ako, okay? So you said learn, Mawhiti mai ko te rā, ka au, ka au a te au. E rākau, tēnei kua He rākau. hura. He ake Ai ko te rā, ka whakanuia. He rā hau No, i tēnei, tēnei rā hau. kua hura. Yeah, so we're going to learn that one. Mai te rā he o Tini hanga. Nah, no, so stop. See, we just need to stop right there. Te Rina, ka mōhio kōrua ki, ki Te Rina. Te te rina. I don't know all of it. Okay, so there's two songs. Then maybe that's songs that you can do with Uncle Neha will go Auntie live on here. Moana. Alright, Auntie Moana. Ki. alright. Ka pai. And she loves the way that you say her name. Ka pai. Did she say? Alright. No. Lol. Kale. Oh, how about you do Tangaroa Whakamautai? And then we'll go to bed. Oh, that's long. For Auntie Moana. Oh, yeah. Because it's got her Moana name in it. Hey? Te arara o Tangaroa, he rere ki te papa urunui. Te arara o Tangaroa, he rere ki te papa urunui. Te arara o Tangaroa, he rere ki te papa urunui. Te tahora nui a te rā. Te manawa o te moana. Te mauri o Tangaroa. Auntie Moana. Tangaroa whakamautai. Tangaroa whakamautai. Te arare o Tangaroa, e rere ki te papa urunui. Te arare o Tangaroa, e rere ki te papa urunui. Te arare o Tangaroa, e rere ki te papa urunui. Auntie Moana did a big riding. Tūtara ka huika, te pōteria. Te wai o Tangaroa, te wai o Tangaroa. Te tangi o ora, e tohu noa i tua. Ai we! Te wai whakamautai. Tangaroa whakamautai. You've been an Te arara o Tangaroa, e rere ki te papa urunui. Te arara o Tangaroa, e rere ki te papa urunui. Te arara o Tangaroa, e rere ki te papa urunui. He kaitiaki. He kaitiaki, he taonga, he tipua ariki. He taniwha, he tipua kaitiaki. He taonga, he tipua. Papa he tipua kaitiaki He taonga he tipua Tangaroa whakamauta. Whakamutunga. Te ararau o Tangaroa e rere ki te papa hurunui. Auē, aroha mai. Uh, I think we're song. Aw. Kei te hapū a Aunty Moana. Um, he, he pēpi um, kōtiro. And um, he pai tō waiata ki a ia. Aw. Right, ngā moe? He kōrero au? Ka. Ka. Kare maha ngā. Tēnā koutou mō Kei te te pai. Waru. mātakitaki mai i tēnei Tērā pea kei te um, Tērā pea kua haere rātou ki te moe. moe. Ai, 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 ai. Mihi atu. Ngā mihi whānau. Pō Ka mārie. kite atu moana, ka kite whānau. Uh-oh. Oh, titiro, mihi atu ki a Aunty Mere hoki. Ka kite Aunty Mere. Goodness. Pō mārie Aunty Moana, pō mārie. Pō mārie. Pō mārie Nanny. Oh, man, it's Pō doing... mārie. Pō mārie Pō Nanny. mārie Nanny. Pō mārie Aunty Mere. Pō Oh, mārie. it's doing that Uncle button thing Tui. again. Pō Oh, kia mārie. ora, Uncle Tui. Kia ora, Pō mārie Uncle Tui. When we're done this, you can watch it again. I got bangs, 'Cause you Uncle just Tui. came. I got Pō mārie. bangs. Oh, it's doing that button thing again. What So it button doesn't thing? finish. So it's Unless, not- unless it's my... Can you push it? Uncle It might be because What one? I was playing... That one? Yeah, that one. Ka kite. It doesn't want you to finish. Oh, well, we're going to have to click out of this. Ka kite. Ka kite. I'll try. Did What did you do last time? Ke... It's working. It's not working. What a hoo-ha phone. Got an 11 I got Pro and a, bangs. and a Mum did it. still- Mum did it tonight. They're cool. I'm Does gonna Uncle win. Tui like your hair? Do you like them? All right, I'm going to have to... Wait, he wrote. He said, kia ora and pō mārie my nieces. Marie. Oh, where? They're fighting. All right, I'm just going to have to go like this. No.